Salam alaikum, marhaba bikum معنا في هذه الفيديو اللي غنحاولوا نديروا فيها une application ou des applications des exercices على البرودوي سكالير او برودوي فيكتوريال. الوغ بالنسبه ليكزو 1 غادي نحاولوا نشوفوا لكم لونغل ا باز من البرودوي سكالير و ا باز من البرودوي فيكتوريال. دونك هذه هي لابليكاسيون رقم 1. دونك غناخذوا انا وياكم u 1 moins 2 1 donc un vecteur de coordonnées 1 moins 2 1 bien sûr dans un repère orthonormé direct. v غناخذوا مثلا هي جوج و 1 وهنا غناخذوا جوج يعني دو فيكتور. الوغ اول حاجه غادي نبغيو انا وياكم لو برودوي سكالير. Le produit scalaire. Alors, c'est quoi le produit scalaire entre U et V? Donc, on va appliquer la formule directement. Donc, U scalaire V, c'est quoi? C'est 1 moins 2, 1. Voilà. Scalaire 2, 1, 2. Donc, c'est quoi la valeur? Tout simplement, c'est 1 fois 2, il y a 2. Moins 2 fois 1, il y a plus. Moins 2 fois 1. Plus 1 fois 2, il y a 2. Donc finalement, on va trouver 2. Donc, c'est le produit scalaire. Voilà. D'abord, on va voir la deuxième question. On va voir le module. Par exemple, l'angle, voilà, l'angle alpha entre U et V. Voilà, autrement dit, l'angle ma bin shkon, ma bin UV. Donc, c'est quoi la formule déjà? On a déjà le produit scalaire égal à combien? C'est le module de U fois le module de V fois le cosinus dire alpha. Et donc, on aura besoin de quoi? On aura besoin des modules, le module de U et le module de V. Alors, on va le module de U ensemble. On a, c'est quoi le module de U? Tout simplement, c'est la racine d'A au carré, il y a 1 au carré, plus moins 2 au carré, voilà, plus 1 au carré. Donc finalement, on va trouver la racine de quoi? Donc on a 1, on a 4, on a 1, donc ça fait 6. Et c'est quoi le module de V? C'est la racine d'L 2 au carré, voilà. راه كاين شي وحدين مبوقلين انت هادشي ما كيعرفوش يحسبوه مزيان الله يرضي عليكم تلقاو يديكم في الحساب سورتو ليكزامان تيكون في دي كاستيون ديريكت ساهلين ما صعابينش ما تضيعوش النقط غير هكاك ايكال دونك عندنا هنا 4 وهنا 1 وهنا 4 هي 9 لا راسين دو 9 هي كومبيان سي 3 اذا غنمشيو دابا لهادي دونك الكوسينوس ديال الفا ايكال ا U scalaire V sur quoi? Sur le module de U fois le module de V. Donc, c'est quoi U scalaire V? لقينا أنا وياكم قبيله حسبناها C2 voilà sur le module de U اللي هو la racine de 6 fois 3. إذا إلا بغينا l'angle alpha ainsi l'angle alpha il suffit أننا نستعملوا calculatrice نلقاوها soit بالdegré soit بالradian. Donc cos moins 1 sur 2 la racine de 6 fois 3 voilà. وتلقاو لي الريزولتا ديالكم نتوما صافي تحاولوا تحسبوها وغتلقاوها يا اما بالدوغري يا اما بالراديو. دونك هذه هي الطريقه كيفاش كنجبدوا لونغل اباز من البرودوي سكالير. غنحاولوا نديروا نفس ليكزومبل مي هذه المره غادي نحاولوا نجبدوها منين؟ من البرودوي فيكتوريال. دونك 3 بغينا البرودوي فيكتوريال. الوغ بالنسبه للبرودوي فيكتوريال produit vectoriel entre U et V, donc U vectoriel V. غنديروا la formule directement. C'est quoi les coordonnées de U? هما 1, moins 2 et 1. Produit vectoriel مع V. C'est quoi le produit vectoriel de V? Donc c'est 2. Voilà, 1, 2. Donc tout simplement, il جينا نديروا la formule de tout à l'heure اللي كنا هضرنا عليها في الفيديو الاخر. Donc نعاودها ensemble. إلا بغينا la première ligne يعني la valeur الأولى il suffit de barrer la première ligne. Donc غتجينا ومن بعد كنديروا البرودوي ديال moins 2 fois 2 ها هي moins 2 fois 2 moins 1 fois 1 اللي هي 1 عرفتي. دونك حنا نمشيو معكم غير دقه دقه.
Après, ملي كندوزو لا لين الثانيه on fait un moins يعني avant de faire les calculs وكنباريو الدوزيام ليني دونك ملي نبغي نحسب الثانيه كنباري الدوزيام ليني الوغ جانشيط ليا 1 fois 2 فوالا ناقص 2 fois 1 الوغ لا troisième كنباري لا troisième ليني الوغ ملي كنكون خدنا في لا troisième اون باغ لا troisième ليني غتبقى لنا 1 fois 1 moins 2 fois moins 2. Donc 1 fois 1 moins 2 fois 2. Donc moins 2 fois 2, le 2 fois moins 2. Donc si vous faites simplification, on va avoir quoi? Moins 2 fois 2, c'est quoi? C'est moins 4. Moins 4 moins 1, c'est moins 5. Voilà. On a 2 moins 2, c'est 0. On a 1 plus 4, ça fait combien? Ça fait 5. Ou le produit vectoriel demandé. D'accord. من بعد نقدر نعطيكم من بعد واحد دوزيام méthode donc الا بغيتوها donc حنا غادي نديروها نيت في هاد الجهه deuxième méthode pour calculer le produit vectoriel نتوما اختاروا la méthode qui vous convient ou bien sûr راه بجوج بهم في le programme c'est bon donc هذا كان le produit scalaire. Alors deuxième méthode pour calculer le produit vectoriel donc méthode 2 حتى هي plus pratique اللي عجباتو يخدم بها ما كاينش مشكل. Alors, méthode 2, pour calculer le produit vectoriel, U vectoriel V, il suffit أننا شنو نديرو؟ كنحطو I, J, K اللي أنا خدامين في لا باز كارتيزيان. كنحطو les coordonnées de U. Les coordonnées de U, هما هادو. Donc, les coordonnées de U, هما 1, moins 2, 1. هيا, moins 2, 1. وكنحطو les coordonnées de V بالترتيب. U عاد V. هي 2, 1, 2. وكنشدو ابخي هاد لي بروميير كولون يعني هاد لي بروميير كولون كنعاودو نحطوهم كيف ما هما تيل كيلي كوبي كولي دونك هزهم كوبي كولي عندك شي مشقلب يحط لي هاد جوج اللي هنا هادو اللي هنا دونك 1 2 وهنا غنديرو موان 2 1 سي كلير ابخي اشنو كندير إلا بغينا اللي مع إي باغ إكزومبل دابا حنا باش نديروها نكونو خدامين بعقلنا هي دابا نحطو لي كوردوني نيشان إلا بغينا اللي مع إي حيت هاد الأولى هي اللي كتكون مع إي وهادي هي اللي مع جي وهادي هي اللي مع كا إلا بغينا اللي مع إي كنباري على إي وكنشوف جوج اللي حدايا كنباريو على إي وكنشوف جوج اللي حدايا دونك موان 2 فوا 2 موان 1 فوا 1 من بعد إلا بغيت ديال جي كنباري لا كولون ديال جي ما ندير لا موان لا والو خدم عادي كتباري لا كولون ديال جي وكنشوف جوج اللي حدايا عاوتاني 1 فوا 2 موان 1 فوا 2 وإلا بغيت ديال كا كنباري ديال كا يعني التروازيام ليني كنباريو ديال كا وكنشوفو جوج اللي حدايا اللي هنايا دونك 1 فوا 1 moins 2 fois 2. Donc finalement, vous allez avoir quoi comme résultat? Donc moins 4 moins 1, c'est moins 5. 2 moins 2, c'est 0. Et 1 moins, c'est plus 4. Donc ça fait 5. Et on va trouver la même chose. C'est clair? Donc bien sûr, هنا انوتي باللي ما كنديروش موان دونك كنحسب عادي كنباري اي وكنشوف جوج اللي حدايا كنباري جي وكنشوف جوج اللي حدايا كنباري كا وكنشوف جوج اللي حدايا صافي دير ما كندير لا موان لا والو باغ كونطخ في لا ميثود كلاسيك اللي هي هادي كنباريو الاولى كنمولتيبليو موان 2 فوا 2 ناقص 1 فوا 1 من بعد ملي كنهبط لا دوزيام ليني لا دوزيام كنديرو موان افون يعني افون دو كومونسي لي كالكول كنديرو موان كنباريو وكنديرو موان عاد كنمشيو نديرو 1 فوا 2 موان 2 فوا 1 داكوغ دونك هذا كان شنو كان كالكول ديال برودوي فيكتوريال لا دوزيام ميثود دابا اشنو غادي نديرو غادي نحاولوا نديرو انا وياكم لونغل ا نوفو مي اون فا ترافايي افيك لو برودوي فيكتوريال alors on va essayer de calculer انا وياكم لونغل مي هاد المره كما قلنا on va utiliser le produit vectoriel alors la question 4 مثلا retrouver l'angle alpha, voilà, en utilisant quoi? En utilisant le produit vectoriel.
Alors, غنمشيو la formule ديالنا déjà اللي كنعرفوها. On a le produit vectoriel en module égale la norme ديال U fois la norme ديال V fois sinus ديال alpha. Donc, حنا خصنا نوجدوا la norme ديال U, la norme ديال V, la norme ديال U vectoriel V. نبداو la norme ديال U vectoriel V. Alors, la norme ديال U vectoriel V, c'est quoi؟ ما هي إلا la racine ديال اش؟ غنمشيو لعند U vectoriel V, هي U vectoriel V حسبناها. Moins 5 au carré, voilà, plus 0 au carré, plus 5 au carré. On va tomber la racine de 50. 25 plus 25, c'est 50. 50 là, لاحظتوها مزيان بغيتو تسامبليفيوها هي la racine ديال 25 fois la racine ديال 2. أو لا حيت هي 25 fois 2. Ou la racine ديال 25, c'est quoi? C'est 5, la racine de quoi? La racine de 2. وحنا déjà, إلا عقلتو, كانت عندنا déjà le module de U واجد le module de V واجد. إذا بما أن لو موديل دو U كان واجد ولو موديل دو في كان واجد دونك ما غاديش نعاودو نحسبوه الوغ غادي نخدمو ديريكتومون لا فورمول ديال سينوس الفا. اي ديجا نديرو ان بوتي رابيل لو موديل لا نورم دو U كنا حاسبينها ولقيناها هي لا راسين دو 6 ولا نورم دو في كنا حسبناها لقيناها 3. دونك سي كوا سينوس ديال الفا؟ سي لا نورم دو U فيكتوريال في على ياش؟ على لا نورم دو U فوا لا نورم دو في. C'est quoi la norme de U vectorielle V? C'est tout simplement, il y a 5 racines de 2 sur la racine de 6 fois 3. Si vous remarquez bien, pour simplifier, juste pour simplification, donc 6 sera la racine de 3 fois la racine de 2. Voilà, fois 3. 6 c'est la racine de 3 fois la racine de 2. 6 il y a 3 fois 2. Alors la racine de 2 مع la racine de 2 غتطير donc غتبقى لنا 5 sur 3 racine de 3. Ainsi, c'est quoi le alpha? C'est quoi le alpha? C'est sinus moins 1 ديال 5 sur 3 la racine de 3. Donc عاوتاني في الكالكولاتريس يا اما غنلقاوها باش بالراديون ولا بالدوغري donc ça dépend de la configuration ديال الكالكولاتريس ديالكم. Voilà, donc en ce qui concerne des exemples de produits scalaires et produits vectoriels, donc c'est très important de nous. Donc comme début, donc la prochaine vidéo, Inch'Allah, on va l'application de l'homme qui va les équations du plan et qui va les équations de la droite. On va rentrer le vif du sujet du bac ديالكم وغتشوفوا كيفاش كنخدموا في الناسيونال. Voilà, نتمنى انكم تكونوا استفدتوا، بارطاجيو مع اصحابكم ومرحبا بكم معنا في لاشين ديالنا.